Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mufunisitsa mutamva kuti amayi atiyankhula kuti chani. Ndi nthawi ino mundilole Your Excellency muwapatse mawu amalonje anthu komanso kuwalandira. Nchifukwa chani ali pano, nchifukwa chani tifuna upanga zimene tifuna upangazi. Mutiyankhule amayi, ulemu wanu. DJ kanyimbo ndithu kadzimveka pasipo pamene amayi akubwera kudzatiyankhula. Dr. Nyerenda mulandire solemwanu. Mayi Kanteu a director athu mulandire solemwanu. Atsogoleri tonse amipingo tili pano tilandire ulemu wathu. Komanso amayi tonse amene achokera ku machechi osiyanasiyana tilandire ulemu wathu. Amayi ine m'malo mwa Professor Arthur Peter Mutharika ndikulandirani nonse kuno ku Page House. Mumve kuti mwalandiridwa kwambiri. Ineyo amayi ndikuyamika Mulungu chifukwa chakuti tsiku limeneli lafika. Ndimalifuna kwambiri kuti lirani lifike. Komanso ndikuyamikireni kwambiri azimayi kubwera kuchokera machechi osiyanasiyana. Mwasiya ntchito zanu. Lero ena bwezi mupanga zina zopindula kumakomo kwanu, koma mwabwera kuno kuti tidzayamikire limodzi Ambuye mchaka cha 2025. Tikuti zikomo kwambiri. Amayi nzodziwikiratu kuti tachokera ku mipingo yosiyanasiyana, koma Mulungu wathu ndi mmodzi. Ifeyo ndife ana a Mulungu mmodzi. Sichoncho kodi azimayi? Nchifukwa chake tinati yayi ifeyo ndife ana a Mulungu mmodzi. Tiyeni tikumaneni timuyamike Mulungu chifukwa cha 2025. Mu 2025 amayi muli zambiri zimene ife tifuna kuti Mulungu atichitire. Koma timaganiza kuti tisanampemphe zoti atichitirezo tiyambe tayamika zimene anatichitira kale. Amayi muli mphamvu nkuyamika. Muli mphamvu. Mulungu watikonderatu ife kwambiri. Kufika 2025 anzathu ambiri amwalira. Ena tikukamba pano kumwalirabe. Ambiri tili m'mabanja. Tili m'mabanja ambiri tili pano. Koma tupala anzathu ambiri. Ngakhale lero akupemphera kuti Ambuye kodi na Boaz yanga ndzapezana nawo kuti. Kodi ine zona abe ndisakhale nawo abe. Ndefe tidziyamika amene abe tili nawedi. Kumamuyamika Ambuye kuti zikomo abe munanditani ine. Ena tili pano ana tili nawo. Koma mwina mwake sitimachiona chachikulu chimene Mulungu anatichitira kuti pasana. Koma tidziwe kuti tindanzathu ena alibe ana ndipo pana kuyenda mu chitonzo chachikulu. Tiyeni tiyamike Mulungu chifukwa cha ana amene anatipatsa. Amayi pali zambiri zimene ndikhoza kunena zoti tiyamikire. Chongo choka kunyumba kwanu kufika pano ndi chiyamiko chifukwa cha mtendere umene ife tili nawo m'dziko lino.
maiko anzathu kuli nkhondo akuphana, abambo ali kwina, amayi ali kwina, mwina banja lonse linamwalira, koma ife tili ndi moyo tikuti zikomo. Tsono mu 2025 amayi tinangoti tikhale pamodzi kuti tikumbukire kuti tiyeni tithokoze zimene Mulungu watichitira kale. Zimene Mulungu watichitira kaya kubwera kuno Mulungu watichitira tikuyenda kuti zazikulu zimene takumana nazo Mulungu tinthokoze. Ngakhale m'Baibulo mayi nzathu amanti Miriam amene anali mchemwera wa Aaroni ndi Mose atawoloka nyanja, Aigupto ataona mmene anafera mu nyanja muja, akuti Miriam anatenga tambolini, nzimayitu anatenga tambolini, mmene anangoimba tambolini ati azimayi onse a Israeli anadzuka kukhala pambuyo pa Miriam, ati aliyense tambolini ili muti manja atathirira mang'ombe. Yimbirani Yehova pakuti ndi wabwino, yimbirani Yehova poti wapambana. Kodi ifewo Mulungu sanapambane kwa ife? Tiyena amayi tsiku ndi tsiku tizingoti yimbirani Yehova wapambana, wandipatsa moyo. Yimbirani Yehova wapambana, ndili ndi ana. Yimbirani Yehova ndili ndi business. Nthawi zambiri amayi ife timangona mavuto amene tikudutsamo. Nthawi zokangokhala kumangoganiza mavuto. Mwina mwakenso ndikumaganiza kuti kodi ineyo mavuto awawa ngakhala kuti tiyimbire Mulungu, tiyamike Mulungu, ine ndingamikire chani apapo? Nchiti chimene ndingati ndingamikire? Timafika potero pwete? Koma zilipo zambiri. Moyo sitingamikire? Kodi simukuyenda apa? Amayi tisaphweketse. Zikhoza kutheka lero tayenda mawa osata? Zikhoza kutheka lero tikuona mawa osata? Chimakhoza kuchitika chinthu chimene sunachita? Ndiye lero kufika kuti ndikuyenda ndisathokoze Mulungu, tikuyenera kuthokoza Mulungu. Mudziwa amayi kuti past level ili yonse imene tinayo, timene tiliyo, pali anthu ena amene amatisirira. Kusonza tili ndi zambiri zoti tikuthokozera Mulungu eti. Amatisirira, kati tili ku ofesi, kati tili ku business yanji, kati tili pansewu tugulitsa mandasi, pali ena amene amatitani? Amene amaganiza kuti inakangopeza ine ka 1 kg ka flour, bwezi ndikutani ndikupanga mandasi. Nde ngakhale m'matchalichi mwathu maudindo amene timakhala nawo timaphweketsa, timangoza kuti ineyo ndine chair wa mayamvano, ineyo ndine coordinator, ineyo ndine secretary, ndikumauphweketsa udindo ucha. Koma Mulungu anatani? Anakupatsani. Chifukwa mudziwe kuti ena feso udindo timatani? Ineso acheya yanga akukocha akamayankhula, ineso ndimasirira kuti ineso ndimafuna ntakhala cheya. Amayi ngakhale maudindo akutchalichi anthu amatisirira eti. Ndeti dziyamika Ambuye kuti zikomo Ambuye ine munandipatsa secretary kutchalichi. Zikomo. Chifukwa pali anthu ena amene akutani? Kufuna. Ameki Malawi Electoral Commission samangopezeka kundale kokhayi. Nanga sikundale kumene timaoneka kuti tikulimbirana eti. Kodi inu mutchalichi akamapanga masankho ameki samapezeka? Kusonza tu udindo uliwonse pali wina amene amaufuna. Ndiye tikakhala tikaulandira tidziyamika Ambuye kuti zikomo mwandipatsatu ino khala apa, zikomo mwandipatsa kukhala apa. Amayi ife timakumana ndi zophinja zambiri. Ana, abambo, ndani timakumana ndi zophinja zambiri. Koma Mulungu
amatidutsitsa monsemo. Mulungu samatidutsitsa? Ndikudabwa kuti ameni wake wachepera. Chifukwa choti Mulungu amatidutsitsa m'mavuto osiyanasiyana. Nde nkoyenera timayenera ifeyo monga amayi amene tikudutsa m'mavuto osiyanasiyana kuti tsiku ndi tsiku Mulungu adziona nkhope yathu pamaso pake. Tsiku ndi tsiku kuma yamika Ambuye, zikomo mwandidutsitsa pa ichi, zikomo mwandidutsitsa pa ichi, zikomo mwandidutsitsa pa ichi. Koma osamangoti nthawi zonse Ambuye mukuona ana anga amene akukhalira, Ambuye mukuona bambo lero sabwera 12 koloko, Ambuye tikutera kuti amayi eti lakwana lokha tsiku eti komanso Mulungu uja akatiyankha pa china chake pamene popo olo kuyamika osayamika. Nde akatipatsa ife osayamika, nde aona kuti mawu ake tikupemphaso zina, ine Ambuye chakuti, ine Ambuye chakuti. Ambuye amakuti koma amayi awa afuna kuti ife tizingomvera za iwowo. Akufuna njiso amayi awa akufuna nji tizingomvera za iwowo. Koma Ambuye adzimva kukoma, kungoona nkhope yathu Ambuye kumva kukoma kuti mayi akubwera kumachita kuwafunsa angelo, mulandireni kodi afuna chani, talandirani mapemphero ake msangasanga afuna chani. Ifeyo tikamayamika sikuti Mulungu sadziwa zimene tikusowa, akuti tisanayankhule Mulungu ata. Tsopano ifeyo mwina sitimayamika chifukwa timaderera zimene tikulandira, timaderera olonso timazolowera kukhala ndi chizolowezi. Koma Mulungu tisamutani, Mulungu tisamuzolowere. Kodi munthu amene akuyamika ndi munthu amene sakuyamika Mulungu angamayankhe nda? Mwina tu zina zimene ife sitikulandira chifukwa ichi sitimatani. Sitikulandira zina chifukwa ti zimene tinalandira kale sitinatani, sitinayamike. Ndiye chifukwa choti sitikuyamika pakamwa pathu sipatchula Mulungu. Olo tiyerekeze abambo akwezedwa kuntchito, kapena mwana wasankhidwa ku university kapena ku secondary school, anzathu akamatifunsa tamva kuti abambo akwezedwa ntchito, koma mwayi wake. Ife timati mwayi osati Mulunguyi. Kodi mwayi ungatipase zinthu ife? Mwayi ungatipase zinthu? Amatipasa ndi Mulungu. Ndiye Mulungu amafunitsitsa kuti tidzimudziwa amene watitaniyo watipatsa. Ngati Mulungu watipatsa chinthu ife ndikuthokoza, Mulungu amakondwera kuti uyu akudziwa kuti ndampatsa ndini, ndimpatsanso china. Kusayamika uku, kusayamika kumene sitiyamika kwa Ambuye kwalowanso ngakhale pakati pathu sitimayamikira naye. Sitimayamikana. Ndipo chimakhala chovuta kuti m'banja mwathu
amayi madziwo tamba nimwasiye tikukambwa nkhani pano. Kuti tichite concentrated. Chifukwa chakusayamika chimakhala chovuta ngakhale ife makolo eti kukhala ndi mwana nyumba, mwana wina wake nyumbamo ooneka kuti sakuyamika. Mumamva kubwereka eti ndiye muganiza kuti Mulungu amamva bwanji? Muganiza kuti Mulungu amamva bwanji? Amayi tidziyamika. Kusayamika kundithu ngakhale pakati pathu osayamikirana. Inu ndine ndi mboni. Timakhoza kuti anzathu ena mayi tatithandizani kumwako kuti olo sanakufunse wangokhala ndikena kache ndichimanga khandi chakuti takatiperekerani kwa asisi aja. Iwe ukudziwa ndithu kuti katundu chaukata umadikira wiki kuti mwina anena kuti ndalandira zikomo wiki mpaka na mwezi ndiyo umati koma kuti analandira katundu uja munalandira ndio mangova ki nalandira koma kuti ndithu ndimayembekeza tsiku nake nzakuimbirani kuti nzimene timachita. Timathokozana ife timazitenga for granted kuzolowera ndalama anga akwene kuti azindipatsa, ndi chemwali anga akwene azindita, ndi mwana wanga akwene azinditani, ndi mayi anga akwene azindipatsa. Koma tikuyenera kuyamika pachina chilichonse chimene ife tikulandira. Kodi munthu osayamikayo olota khandi kanthu kena ungatiso mpatsaso nde mpaka chaka usanankhule naye. Chifukwa chakudelera zimene talandira, mwina umapemphera kwa Ambuye ine ndimafuna galimoto, koma Mulungu amadzati uyuyu olondipatsa galimoto sadzata nde amakupasa ndi china yake choyambira, mwina akupasa njinga ya moto iwe nkudelera osadziwa kuti Mulungu amafuna kuti ayambire pati udzalandiranso galimoto ija. Nde olo udzipempha olo ukwere kuphiri ina Ambuye mukudziwa mayendedwe amene ndimayendera amangoti muyike ndi pahodi amene ngosayamika. Pali zinthu zambiri zimene Mulungu watika pahodi chifukwa chosata tidziyamika tikalandira chinthu kuyamika. Tsono lero amayi ndimafuna kuti tikhale ndi mtima woyamika mu chaka cha 2025. Tiyamike kudzuka kuja Ambuye zikomo mwandipatsa moyo. School fees zatheka kuntumiza mwana ku school. Ambuye zikomo school fees yatani kodi? Chifukwa pala anthu ena anawo ali kuti kunyumba school fees sinata. Ifeyo ngati tagula sugar Ambuye zikomo sugar ndandani ine nde ife nkumati tilibe zoyamikira Mulungu, tili nazo zambirimbiri. Amayi ndimalize moteremo, tiyeni tiyamike, tiyeni tiyamikane, koma kwakukulu tiyamike Mulungu. Tiyeni timuyamike Mulungu mmene tingathere. Kati funa tiyimbe, tiyeni tiyimbeni mokuti ifeyo tikumuyamika ndani. Kati funa tivine, chifukwa woyimbayo ndi anayimba Miriam anatani kodi? Anayimba. Kati funa tivine timvinire Mulungu mokuyamika. Tiyeni tichite ndi mtima wathu wonse. Mfumu David m'Baibulo anavina kodetsa nkhawa. Akuti likasa litachotsedwa kwa Afilisiti kwa adani kuti lipite no
kwa ana a Israeli. Atalitenga linayima pena kenaka limafuna lipite ku mzinda wa Davide. Davide adanavina atatenga likasa lija kuti likakhale pamalo ake oyenera. Mkazi ake kumuona ati kumunyoza mu mtima, koma amuna ngawa mpaka saizi likasa lomwelo ayiwala kuti ndi mfumu. Koma ati Davide anavina. Likasa lija linakafika pamalo ake oyenera, zonse zoyenera kuchita zinachitika. Davide kubwerera ku nyumba. Welcome yochokera kwa akazawo. Amaika anangoyamba nkuseka, inu amenewo mavinidwe mwayiwala kuti ndinu mfumu, kuvina kodziyalutsa kumene kujako, kumavina pakati pa ntchito anu. Ndiye chani chimene machita pamene pajapo? Davide anakhala nkumumvetsera, koma yankho la Davide limandisuntha. Akuti anayankha, iweyo mkazanga uli apo, ndikutsimikizire inetu ndimavina pamaso pa Mulungu, ndipo ndimavinira Mulungu. Ine ngati ndili mfumu, ufumu imene anandipasa nda si bambo wako, anachilomuzo si bambo wako iyi. Anandipasa ufumu imene. Anandipasa ndi Mulungu, ndipo ndavina chifukwa ndimavinira Mulungu. Iwe khala pasi mkazanga, ndikuuze kuyambira lero ndizivina kuposa mmene ndavinira liti. Anamuza mkazi wake choncho, akuti kuyambira ndizivina kuposaso ndi mmene ndavinira pajapo. Chifukwa amene ndikuvinira ndikumutani ine? Anandipatsa udindo uno ndi ndani? Ine ndikakhala pano ndimakonda kuvina chifukwa ndikudziwa amene wandikhazika pano. Nanga ine ndinoyenera? Ndiye Mulungu andikhazikene basi nzicheza masewera ndi Mulungu, nzimuzolowera Mulungu, sindingachite masewera amenewo. Ngati kuli kuvina ndimata nthawi zina ndimaoneka ngati kuvina za zina zedi, koma mudziwe kuti mkati mwanga ndimakhala ndikuvina Mulungu. Nyimbo ene navina bola imene iji ndikumati inu Ambuye mumtimamo ndinutu oyera ukuta anthu akuona ngati ukuvina ziti, koma ukuvinira ziti. Ine ndimafuna kuti Ambuye andithandize, tiyene Ambuye andithandize, tidziyamika. Chifukwa kuyamika mmatuluka zinthu. Ambuye amakuti mpatseni amene amayamika, mpatseni mwana anga amayamika, mpatseni mwana anga amayamika. Iwe nkumangolandira zina zimene sunatani kodi sunapemphe. Uli chikhalire ungone kumene kwabwera basket ya chimanga, Ambuye zikomo. Uli chikhalire kumene kwabwera basket ya minkhaka, chifukwa cha kuyamika. Kumene kuyamika kuti ndi Ambuye amadzoto uyu akusowa icho, akusowa icho, akusowa icho. Koma usangoti misonziyo ina Ambuye amunanga onani agona kunja monse nambira kupemphererani ineyo basi ndingozisiya. Ukasiya usirya nda? Tisazisiya mayi, tisazita? Timuthokoze pakulirapo, tiyambe ndikuthokoza. Ambuye zikomo, mwandipatsa moyo, mwandipatsa chakuti, munandipatsaso abambowa, munandipatsaso anawa. Koma mukudziwa ndilibe school fees, ndilibe chakuti. Kwayamba utata? Amayi tithokoza chaka chimene chete?
amayi tithokoze chaka chimene cheri. Amayi timuthokoze Mulungu atichita zazikulu. Timuthokoze Mulungu atichita zazikulu. Timuthokoze Mulungu atichita zazikulu. Ndipo ifeyo tikafuna kuyamika Mulungu tisangane kuti pali ndani apapo. Iye zimene akudutsa mu ndiza ifeyo? Zimene akulandira zimene tikulandira ife? Tsopano ife timangana bwanji wina wake. Nde wina ukamavina azikuyangana mokhangata akunyonogola. Davideyu mfumu uyu mkazi ake amamunyonogolayo sana khale ndi mwana ati mpaka anamwalira. Mulungu anati iwe sudzamona nda mwana. Ndeno ena tikutemberereka chifukwa chonyogodola nzathu amene akuyamika Mulungu wawo. Tisatemberereke iyayi. Tikangona munthu akulambira munthu muje Mulungu wake kungomusiya ngomuyang'ana kuti akuchita zake. Iwenso kulambira zakoso. Umadabo ndi ma night of prayer muja inuyo mupempherereza kuti inuyo mupempherere mpingo wathu kudabo kuti munthu ku dry alibe chota. Inu ama inu tipemphererani dziko alibe chopempherera dziko. Koma zona tilibe chopempherera dziko. Tilibe chopempherera dziko. Tukuzitenga for granted tikumuzolowera Mulungu. Mulungu tisamuzolowere. Tikamuzolowera Mulungu tizingopitiriza kulira mpaka kale. Mulungu timpatse ulemu wake. Ndima amene wamayi 2025 tamuyamba bwino. Tiyamike 2025 kuyambira pano mpaka December 31 2025. Ndima amenewa ambuye akhale nafe zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Your Excellency Professor Gertrude Mchalika. Pamene amayi akakhala pansi tatiyeni nafenso tingoyima mwaulemu kunena kuti zikomo ambuye. Subscribe ku channel ya AMTV Malawi.